sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn hŏng lĕ, hŏng anei lĕ, hŏng sabap drei gơnam nao pă Rasul, kơ drei hâo ƀuh gơnam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hŏng sabap drei gơnam, drei taat nao pă Rasul, kơ drei hâo ƀuh taat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Dan hŏng ƀuh tui nao pă Nabi, kơ drei hâo ƀuh tui nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Dah sa kơ jing laĭ anăn, faqala ta'ala, kyua mta firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Wai laĭ wahai, wahai Muhammad, in kuntum, yah lĕ mta yơh phŏng hơ̆, tuhibbunallah, gơnam yơh oleh phŏng hơ̆ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, maka brei phŏng hơ̆ tui wĕ mơ̆ pă kâo. Yuhbibkumullah, tentu gơnam pă phŏng hơ̆ oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn pơrơsăn ƀă lĕ drei gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, khăn yơh brei drei tui Nabi, khăn yơh brei drei gơnam nao pă Nabi. Yua anăn tui sơbĭ hŏng gơnam. Yua anăn hơpĭn laĭ drei gơnam Allah Subhanahu wa Ta'ala, khăn yơh brei drei tui Nabi, hơpĭn laĭ drei tui Nabi, kơ drei hâo ƀuh gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hâo ƀuh maaf ampun mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn Nabi drei kơ jing wasilah. Wa qala, dan hŏng firman Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ laĭ, "Man yuti'ir rasula faqad ata'allah." Hai hai yơh kông ñu taat Rasul, faqad ata'allah, maka sebab ñu ploh taat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Yua anăn hai hai yơh kông ñu taat nao pă Rasul, ñu anăn ploh taat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn yơh kơ musannif kơ laĭ mơ̆ng anei. Yua anăn musannif kơ mjai hŏng kăn ôh, kơ mjai hŏng hawa nafsu rơbah kơ, bahkan kơ mjai mơ̆, nah, hŏng dalil Al-Quran. Kơ mjai mơ̆ hŏng tui hŏng Al-Quran mjai. Wa qala Allahu ta'ala aidan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala firman kơ laĭ, "Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'unallah." Sebab phŏng kông yubayi'unaka, kông ñu prong priêng, kông ñu sanya pă hơ̆, wahai Muhammad. Yua anăn sanya ti lĕ anei kơ bai'atur ridwan. Ti pêl kông lĕ Sulhul Hudaybiyah. Yua anăn khăn yơh brei drei rujuk nao ti tlam kitab sirah, drei akan hĭ thâo mơ̆ng gơ̆ng bai'atur ridwan. Yua anăn phŏng kông ñu čoh kĭ sanya pă hơ̆, innama yubayi'unallah. Yua anăn ñu yubayi'unallah, kơ phŏng ñu ploh, yua lĕ sanya hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn bơni dalil anei kơ jing dalil kông čai khan laĭ, hơpĭn laĭ, nah, drei gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, kơ khăn yơh brei drei gơnam Rasul. Yua anăn drei hâo ƀuh gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun hâo ƀuh gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơ̆ng anei kơ hŏng ƀuh gơnam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hâo ƀuh taat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng ƀuh taat nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hâo ƀuh tui nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng tui Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa amara rasulahu bil istighfari laka. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđaŏ rasulahu pă Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala bil istighfari laka, hŏng ƀuh istighfar, hŏng đŏk maaf laka nao pă hơ̆. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđaŏ Rasulullah đŏk maaf brei kơ hơ̆. Faqala ta'ala, maka firman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzanbik wa lil mu'minina wal mu'minat." Yua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ, "Fa'lam," maka brei thâo hơ̆, annahu, sebab ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha, ti mta ôh pô, ma'budun bil haqq, ti mta ôh pô kông jao gơ̆ng kơkuh hŏng pĭt prơkăt, illallah, melainkan ta Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kŏt. Ha? Yua anăn hŏng mta pô kông kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kông jao gơ̆ng kơkuh hŏng pĭt prơkăt ôh, melainkan ta Allah Subhanahu wa Ta'ala mĭn pô kông pĭt prơkăt, pô kông jao gơ̆ng kơkuh pĭt prơkăt. Wastaghfir li dzanbik. Dan brei đo maaf wă hơ, wahai Muhammad, li dzanbik. Samrăp dosa hơ, pă dosa hơ. Wa lil mu'minina wal mu'minat. Dan brei đo maaf kơ gai, samrăp phŏng yang kông beriman jia lơkai, wal mu'minat, dan phŏng yang kông beriman jia kơmai. Wa amaraka bis salati alaihi. Yua anŭn hơtai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđar Rasulullah istighfar, đo maaf brei kơ yang kông mukminin dan mukminat. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđar yang kông mukminin mukminat anai kơ salawat nao tơngŏ Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ta'ala, maka firman yơh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ, "Innallah," sebab Allah, "wa malaikatahu," dan malaikat Allah, "yusalluna 'alan nabi." Nah, kâo ñu salawat 'alan nabi, nao tơngŏ Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai phŏng yang kông beriman jia. "Sallu 'alaihi," brei salawat wai phŏng hơ, 'alaihi, nao tơngŏ Nabi, "wa sallimu taslima," dan brei đo selamat wai. Nah, taslima sebagai pô selamat. Yua anŭn salawat Allah Subhanahu wa Ta'ala nao pă Nabi tơgai kơ iâu laĭ rahmat. Wa malaikatahu, dan salawat phŏng malaikat kơ iâu laĭ istighfar, đo maaf. Ya, đo nao salawat yang kông beriman jia nao tơngŏ Nabi tơgai Muhammad kơ iâu laĭ tadarru' wa du'a. Pơpĭ rup ataupun iâu laĭ du'a nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hơkăn ta ayat Quran ôh, bahkan ta hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takkid mơ̆ kơ. Yua anŭn Rasulullah sabda kơ laĭ, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha asyran." Hai hai yơh kông ñu salawat mă tơngŏ kâo wahidatan, ha ƀăng salawat, nah, salatan wahidatan. Ha ƀăng salawat sallallahu alaihi biha asyran. Tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala salawat nao tơngŏ ñu wơ̆t, nah, biha hŏng ñu, hŏng ha sa salawat anŭn asyran, 10 ƀăng. Yua anŭn tơdah salawat nao tơngŏ Nabi ha ƀăng, yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala salawat wơ̆t 10 ƀăng. Yua anŭn sô lĕ salawat tơgai ha ƀăng ataupun 10 ƀăng, 100 ƀăng, 1000 ƀăng. Ta samơ̆ gai hŏ hŏng salawat Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ƀăng. Nah. Yua anŭn tơpai tuh pluh lĕ salawat Allah Subhanahu wa Ta'ala mă tơngŏ tơgai ha ƀăng kơ grup kron yơh. Nah, hŏng pô mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala salawat mă tơngŏ tơgai kơ grup kron yơh ha ƀăng. Pơntai Allah Subhanahu wa Ta'ala salawat mă tơngŏ tơgai 10 ƀăng. Pô yua pơ nao wơ̆t prasăm ƀă lĕ tơgai salawat nao tơngŏ Nabi tơgai găl găl gai 1000 ƀăng. Nah. Ha gai 1000 ƀăng. Lu lu nao kơ kông gang kông tơmơ̆ tơkơ salawat nao tơngŏ Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn lơpeh lơpeh nao kơ, nah, pô darjat, pô mulia kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei tơgai prasăm ƀă lĕ, tơgai pơlôkăn salawat nao tơngŏ Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amalahu bil fadli. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, tơmnă tơmnong hŏng Nabi bil fadli, hŏng pô siam kơ. Hŏng pô siam kơ ataupun hŏng darjat kông mulia. Faqala ta'ala, maka hŏ firman yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa rafa'na laka dzikrak." Dan kâo pơklong laka. Nah, ataupun kâo pŏk darjat samrăp hơ wahai Muhammad, dzikraka, pă pô sơpŭt hơ. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơklong Nabi tơgai, pơklong darjat Nabi tơgai hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, sơpŭt ngĭn Nabi, nah, hơtai mơ̆ng ngĭn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, anai, ƀing anai, yua kơ tơgai pơyang. Nah, hơtai mơ̆ng sơpŭt ngĭn Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơ tơgai, yua lĕ kơ sơpŭt ngĭn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. peng ataupun iqamat ataupun tơlơi tasyahud ataupun tơlơi khutbah. Tơlơi mơyom Allah Subhanahu wa Taala ploh, kơ tơlơi salawat nai tơngŏ Nabi. Summa, hơtai mơ̆ng anŭn, amarahu bi muamalatihi. Pơđar yơh lĕ Allah Subhanahu wa Taala, hu pă ñu pă Nabi tơlơi, bi muamalatihi bil adli. Hăng tơmnă tơmnong pă Allah Subhanahu wa Taala bil adli. Nah, hăng yơh lĕ thư̆ kưh. Faqala li ghairihi. Maka hu firman yơh lĕ Allah Subhanahu wa Taala li ghairihi, nao pă gah ngŏng kai mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pơntai hukum kơ khitab nao pă Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Nah. Fa idza qudiyatis salatu, maka hơpin lai, găng slah slai mơ̆ng smiăng. Yua anŭn ayat anai kơ, yua lĕ tơkha tui ayat 90 kơ hukum ñu kơ tơtong hăng smiăng Jumaah. Yua anŭn lŏm ayat anai kơ sebut salah. Sebut salah. Yua anŭn tơlơi hu čăm bač kơ đơ ta, tơlơi kơmnăt nao smiăng Jumat, bahkan tơlơi ăč pơđar nao čơmpuh smiăng kông kai nao kĕ. Yua anŭn musannif kăt čĕ tơlơi lima kơ khăn lĕ găl găl smiăng. Hu kăn ôh đơ ta smiăng Jumaah. Bahkan smiăng lơmơ waktu kông kai kông wajib anai. Hơpin lai tơlơi slah slai mơ̆ng smiăng ploh, kơ smiăng rơbah tơlơi. Fantashiru fil ardi. Maka pơhơ fantashiru. Yua anŭn lĕ bah gĕ ti tơlam ƀô̆ lŏ anai. Yua anŭn usaha tuah. Nah, mơ̆ng pŭ mulia Allah Subhanahu wa Taala. Yua anŭn pŭ pơđar ti lơbĭ anai, kơ hu kăn ôh pơđar wajib, bahkan pơđar ti lơbĭ kơ lĕ amrun ibahah. Amru ibahatin kơ pơđar harus. Yua anŭn pơsăm ƀơi lĕ tơlơi smiăng ploh, tơlơi khăn tuah ngă ƀơ̆ng ôh. Tơlơi khăn tŏ sang kơ, tŏ sơmra kơ, harus sơmngăp tơlơi. Tơl ƀơi lĕ găng khăn ngă ƀơ̆ng ngă kĕ, ƀơi tơlơi pĕ nao. Tuah kĕ kông mulia ti si Allah Subhanahu wa Taala, hăng lĕ tơlơi tuah ka kông halal, ka kông siam kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Wa qala lahu, dan firman Allah Subhanahu wa Taala kĕ, lĕ kĕ, fa idza faraghta fansab. Maka hơpin lai faraghta. Maka hơpin lai slah slai yơh lĕ hơ, wahai Muhammad, minas salati, ai, minas salati, mơ̆ng smiăng. Fansab. Maka pơhơ dua wă, kleh kla wă, fid dua, ti tơlam dua. Anai fansab ti lơbĭ anai, ulama tafsir lĕ, it'ab fid dua, pơhơ kleh kla wă, nah, fid dua, ti tơlam pŭ dua nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Wa ila rabbika farghab. Dan nao pă pơhơ farghab. Anai farghab ti lơbĭ anai mơ̆ng ñu tadarru. Hăng lĕ pơtơlơi pơpia nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Pơpia rup tơlơi, pơpia tai tơlơi nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua anŭn anai yơh kơ či hakikat tasyahud. Nah, kông musannif găng kông krang kitab anai, khăn čơ̆ng ôl ƀơ̆ng hăng, khăn čai pơtô tơlơi lĕ, tasyahud hu kăn ôh đơ ta, tơlơi tŏ lĕ, pơnao tơlơi pĕ tahiyat. Bahkan tasyahud kơ tŏ, khăn pĕ tŏ ti tơlam tai rơbah tơlơi gai. Kơ tasyahud hăng tơlơi mơyom nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Hăng pĕ tơlơi thâo lĕ, tasyahud anai kơ tơlơi mơyom nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan tơlơi syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan tơlơi tasyahud anai kĕ kơ či pŭ ƀơ̆ng hăng, nao pă pŭ mulia, tơkŭm tơkơn, pŭ siam kơ Allah Subhanahu wa Taala, dan pŭ mulia rơbah Allah Subhanahu wa Taala, dan pĕ tơlơi thâo lĕ tơlơi anai či hơgăng hamba, dan ngă sifat tơlơi či hơgăng hamba Allah Subhanahu wa Taala. Yua anŭn tơlơi či hơgăng hamba anai kơ păt hajat nao pă pŭ taat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Ploh nao, jơlan kông khăn hu pŭ taat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, jơlan ñu kơ Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kơ tơlơi khăn hu pŭ gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala kơ jơlan ñu kơ Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab hơpin lai Tơkai taat nao pă Nabi tơkai seolah-olah ya kơ tơkai taat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan hơbĭ laĭ tơkai gơnam Nabi tơkai seolah-olah ya kơ tơkai gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan hơbĭ laĭ tơkai tui Nabi tơkai seolah-olah ya kơ tơkai tui nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn lu lu ayat kông lăn 13, ya mơ̆ng ƀu tui nao pă Nabi, ƀu gơnam nao pă Nabi. Nah, dan ƀu taat nao pă Rasul, nah, ya kơ hŏng taat Allah Subhanahu wa Taala gai. Yua anăn lu lu ayat Al-Quran, dalil Al-Quran. Dan lŏm ni kĕ, kơ pai tơkai salawat, nah, perlu kăn ƀu salawat nao pă Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah Subhanahu wa Taala pơklŏng derajat Nabi tơkai, nah, hŏng Allah Subhanahu wa Taala sebut ngĭn Nabi tơkai sơbĭ hŏng ngĭn Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn hơbĭ laĭ tơkai salawat nao pă Nabi, nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ pơmulia nao pă tơkai. Ya kơ hadis kông lăn 10 sebut 10, 310 lĕ. Hai hai ya kông ñu salawat nao tơngŏ Nabi ha ƀăng, tentu Allah Subhanahu wa Taala salawat nao tơngŏ ñu wơ̆t 10 ƀăng. Yua anăn, pơsăm lĕ tơkhĕ yơh salawat Allah Subhanahu wa Taala ha ƀăng nao grup kron yơh. Nah, grup kron yơh mơ̆ng tơngŏ tơkai. Pơntai Allah Subhanahu wa Taala salawat mơ̆ng tơngŏ tơkai 10 ƀăng. Yua anăn lu lu nao kĕ ƀu sem kơ kông Allah Subhanahu wa Taala pơlơpeh. Nah, mơ̆ng tơngŏ tơkai, hơbĭ laĭ tơkai salawat nao tơngŏ Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hŏng munasabah ni gai, malam ni kơ jing malam Jumat. Nah, kơ gai Jumat, kơ Allah Subhanahu wa Taala, nah, pơđar tơkai perlu kăn salawat. Yua anăn gah pơsnăt kơ tơkai perlu kăn salawat nao tơngŏ Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti ha gai Jumat. Yua anăn khăn yơh pai tơkai pơta kăo pơta kăn hŏng perlu kăn salawat nao tơngŏ Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti malam Jumat, dan ti ha gai Jumat tơng pih kăo. Dan tah ni majlis ti ha gai ni. Kăn sơngkhŭm lĕ, kơ kĕ kông tơkai pơlŏh thâo ha sĭt sră, nah, mơ̆ng kơ kĕ kông lăn pĕ ni. Sơngkhŭm lĕ tơng pih kông tơkai thâo ni kơ jing ha sa sebab kông ngă pơkai hâo ƀu rơto mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, dan ngă pơkai tơkai ni hâo čŭk jai ti tơlam ƀu ruh nao tơkai ti dunia dan ti akhirat dih. Dan khăn yơh pơkai perlu dua nao pă Allah Subhanahu wa Taala, đŏ maaf mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, sebab tơkai ni pơlŏh hâo klă Jumat. Yua ƀăng yơh, ƀiă lĕ khăn nao pơhel pă ƀăng yơh, pă Jumat yơh. Yua anăn khăn yơh pơkai perlu ƀu taubat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, sơngkhŭm lĕ Allah Subhanahu wa Taala pơhiu wơ̆t mơ̆ng hơdôm hơdôm pơla dan pơtlŏp tơkai nao ti tơlam masjid Allah Subhanahu wa Taala, hŏng pơkai pơtơgơh ƀu fardu nao pă Allah Subhanahu wa Taala, pơtơgơh ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala hŏng thâo đa wơ̆t. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.